Mcholani kijiliu semsitsa lono inan paghoto vechau khoto sokho pisini. UK riyam no AstraZeneca COVID küsüvi mla phekeu ye timphe shilo shiküpsa pani ipi shuphekeu kikime lono. Anighini shikipivimi mqo hami ye Serum Institute of India no küsüvi hipau mlakde no Covishield küsüvi ipi mlakde pu agha kütsa mqo philo vutsüpepa keu vihulo COVID küsüvi jeli kümtsü cheri kidelo ipi ani. Awaken Indian Movement, AIM mqo gholo shikipivimi mqo ye yepekavilo COVID küsüvi khichai agha khulo khasaghi eno keu khemlono pekithive pani. Hipaqo kümtsü mtazü cheri kideno kighitheno pephelo ipi ani. Doctor Tarun Kothari, radiologist no pekeu no yepeka ye COVID küsüvi ye süksho anike ipi pipu. Küsüvi agha kütsa mqo philo süle khekeu ye agha kütsa mkutomo pithile khepe pani pi. Hiye phuikom no cheri kide keu kaha eno epidemiology no cheri keu kaha pu küsüghi ye corona pithe süsho lanike ipi pipuno vaccine hipau süvekeko kutomo akhü kahava eno kutomo no kütsa kungo keu sholupe pani pi. Aye khano COVID küsüvi lo TTS side effect akeu ithiva ipi Doctor Sujita Mittal, gynecologist eno oncologist no pikeno COVID küsüvi ye mla phepekeu, mla phekeu launo kiu kishipu mla keno avihu ithim philono eno COVID küsüvi ye ajola kighilono cheri chekeu ajola akuthu kutolo cheri kidekeu shiaphi mtalono akimighi shighi agha kütsa mqo philo vulesü ithive eno agha kütsa mqo ye avihu mthapu yepeka sho pukhubeno küsüvi vule khepe pani ipi. India lo COVID küsüvi no kütsa kungo keu süghiveni shiakeu ghi athi mthano vule khekeu shiva. Totimi kutomo no küsüvi vekethiu akhilo ajiwo chekeu ghi achipilono omla vekeu sholani ipi. Awaken Indian Movement ye India yepekavilo azuu no tamo no ghotu akemo chiltsümo ipi. Awaken Indian Movement mqo ye COVID küsüvi vuithukelono khije kütsa kungo keu sholupe pani keno eno khije thive keno tipaqo kümtsü aveu hesaklala yekthi ache ipi. Doctor Mittal no pikeno fast track riyam lono COVID küsüvi vecho khije kütsa kungo keu sholupe pani keno kümtsü lau achipiu khaktha tsütsümai sakeu pitsani. COVID küsüvi no kütsa kungo keu süghive akeu vihulo niqo niholo ghi sakphe mhami ye Alhou kha keu toi keu nyepaghi lusüpe pani eno hiye amlo küsa pulani. Samzuiram aqo ghiliqa Jalukie Peren lo anighini agha kütsami qo ye kumqopu apu lakhi no panga kuchou ampe küthü lono tsügho dolono tamo no shipsa hughi pu tsala avehu hipau külhave tsaye hekhiveni ipi likichi kheno pangma kuchou shipthave tsükeu hipau kikimelo hiye alhoksa kümla eno kumokeu kümla ke ipi piptha tsükeu kümtsho shilipi. Amqo jeli no piptha ghi pe akeu no ashoi mqo ye Peren lo tsaqi küpasüzho no ngope mai sakeu ghi küptsalu ipi. Nongu no sümsütsa lono khoto saqo pütsa akeu chilani. Nagami aza lakhi Sano Vamozo ye agha khulo agha kütsami sakhu abdiu akiqheu sakhu Padma Shri sakhu 2024 sakhu kedak Droupadi Murmu lono social service laghi lono anighini Rashtrapati Bhavan lono asakhu hipau ithulu ipi. Aküpüghü lo atu kilonso Narendra Modi, kilo kilonso Amit Shah eno kütami akuchuqu kijemi kutomo igheno sulu ipi. Ovekeu lo state lo Medan kilonso shikeu akithiu Vamozo nipu Sano Vamozo ye Naga Mothers Association khakhilkeu lo alakhümpeliu atughu shilu ipi. Khashi kedak ye agha khulo Padma sakhu 132, Padma Vibhushan sakhu pungu, Padma Bhushan sakhu 17, Padma Shri sakhu 110 ishi pepheno agha kütsamqo tsünikeu shighi pephetsü ipi. Medan kilonso Rio ye inoli Vamozo lau toshetsü ani. Itiji side padulunok shakha veni nongu kümtsü shikimthi.